Khakchangmani khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuksong, norokno puilano lamsogo. Norokno ang tini kaisa chikonsa ajimungni kokno ang sai khnariwano. Abo wngkha, abo hai norok tabukni o molo bebakno saile mano. Chwng jaga kwbang kwbang tongnairok hwnkhe, hatai hapung tongnairok hwnkhe borok tamo khlai, borok rubber bagan tisao. Eko oro naidi, obo wngkha rubber bagan. Rubber bagan kwbang kwbang tisaui borok puisa ajilaio. Baksa ba hapangni phaichingtwi khlaiwi chubachu mano, rubber bagan tisanani, kuai bagan tisanani, lichu bagan tai omo twi bagan rok tisanani kwbangma chubachu manlaiwi tongo. Tai abo hai khlaiwi chini borok rok kwbangma ajilaiwi tongo. Phiyaba tini jara jaga kwrwi hapangni phaichingtwi mungsa bagan rokni chubachu maya, tai jaga kaya obo hai rubber bagan tisanani, kuai bagan tisanani jaga manya, borok tamo khlai ajinai? Borokni jaga kaya, kisisa jaga tongo, nok gana gini chikonsa jaga tongo, borok tamo kainai? Aboni bagwino norokno ang sana naimani khai, obo hai kuai bagan, omo twi bagan, rubber bagan chwng tisanani jaga kaya, jaga kisa wngwi tongkha hwnkhe, o kisisa jagao chwng kwbang puisa bahai khlaiwi ajiwi man. Obo hai mui kwtwng thai kwtwng bo khlai manya, abo hai jaga mai rok bo bori maya, abo hai jaga nini gana gini kisisa swk tongkha hwnkhe, o kisisa swk jagani bisingono chwng kaisa bagan chikon, bagan chikonsa bagan khlaiwi, tamo bagan no khlaiwi chwng obo hai khe kwbang ajiwi man. Abono ang norokno tini sai khnarinani muchungmani. Abo wngkha ang norokno phunukgani, naidi, obo wngkha kuai bagan, kuai bagan nukha, abono karwi omo twi bagan, omo twi bagan rokbo tisalaio chini borok kwbangmano. Haikhe yang Birasi Malinal Katadi phasing khaito chini omo twi bagan rok kwbangma tongo, tai omo twi ni bisingtwi khlaiwi chini borok rok kwbang ajiwi tongo, nok nukhungo biyal yakagwi tongo, norok sawi mano. Hakhe chini obo hai jaga se kwrwi, chwng bahai khlaiwi chwng kisisa jagani bisingtwi khlaiwi chwng ajiwi man. Abono no tini ang norokno sana naimani. Haikhe phaidi aswk kok kwbang sayawi chini tini tamo chwng jaga kisao bagan tisanai tai kwbang rang ajinai, abono ang norokno phunukgano. Wngdi tho, hakhe kaisa chara eba kaimung abono nai nailaino. Abo wngkha norok bwskango nukha kaisa buphang, oko obo naidi, obo hwnkhe norok sinwi mankha na, obo wngkha phatwi, phatwi buphang. Obo phatwi bwlai nukha na, nugwi mankha. Hakhe o phatwi norok nokni nok gana gini tumungno jaga kisa swk tongkhai, rubber, kuai tai omo twi haipung thaisuk tei lichu bagan rok tisanani jaga kom, jaga kisa hwnkhe norok ni aro o buphang tumungo obo hai khamta buphang rok tongkha hwnkhe o khamta buphangni yaphango norok phatwi kaiwi rwdi. Phatwi kainani bagwi bo belai kheno kwlai, phatwi kainani bagwi tangbalaini jorao phatwi kai rwdi, tai phatwi kainani kaibaiwi ah jagao phatwi thangmani logi logi aro o muski gupor rok kwbang khai ha pom riwi abono lui rwdi, haikhe phatwi belai kheno hambui phaio, tai kaham wngo, tai bwlai kwbangma wngwi phaio. Naidi, oro nai naidi, bwswk bwlai tong oro. Kaisa buphango hajar hajar bwlai tongo, haikhe obo kholwi chwng tamo khlai man, hatio manliya hwnphano kaisa phatwini buphango 100 taka khlai mano, haikhe talo 400 theke 500 taka ajiwi mano. Haikhe obo hai phatwi kaisa ajinani thangkha hinkhe phatwi kaiwi wngliya hwnphano bisik tamni bisingono phatwini rang chwng ajinani jora sok phaio. Phiyaba kaisa rubber bagan khlainani thangkha hinkhe chini jaga bo kwrwi, chwng rubber bagan bahai khe khlainai. Kaisa rubber phango romdi aji mankha hinkhe 400 theke 500 takani upor ajiwi manya. Phiyaba kaisa phatwi hinkha hinkhe je rubber bisao ajinani bono talsani bisingono phatwini bisingtwi khe phatwi phangsa bai ajiwi mano. Hakhe naidi phatwi bahai khe kainai, phatwi kainani bagwi bo aswk process kwbang nangya, bejal kwbang nangya, hatini bazarni abo hai chara rok pai tubunani nangya, kwrwngsa swk phatwi buphang mankha hinkhe aroni simi obo hai yarwng gwnang naiwi iko norok oro naidi yarwng gwnang buduk abono sachuwi rasuwi tubuwi abono no kai ridi, obo hai yarwng gwnang no naiwi. Haikhe o yarwng hao phobwi kai rikhe hwnkhe no phatwi thangwi thango. Phatwi thangnani bagwi kwbang pesal khlainani nangya, jwngjal kwrwi daktino thangwi thango phatwi. Haikhe obo hai phatwi kaiwi bono hatio wngliya hwnphano 100 taka mano obo hai phatwi phangsa ni bisingtwi khlaiwi. Haikhe maso 400 500 ajiwi mano, bosoro 4000 5000 wngliya hwnphano ajiwi mano kaisa phatwi phangsa ni bisingtwi. Naidi oro jagao bwswk khe hajar hajar phatwi bwlai tong, kaisa buphang obo khamta buphang, khamta buphang naiwi kai mankhe belai kheno kaham kuk. Haikhe jara norok khamta buphang se kwrwi nini aro, bahai khe phatwi kainai, tai alka buphang rogo phatwi kaiwi thang phano, o phatwi kaham khe hamya, tai phatwi thokya. Ang aboni bagwi norokno tai kaisa ang process phunukgano, naidi oro sejna buphang. Sejna buphango bo phatwi kaham khe hambo tai phatwi kothok wngo, phatwi hambo sejna buphango. Sejna to norok sejna kaina bo kwlai, sejna bedek nono kaio, sejna bedek kaiwi a sejna thangkhe hwnkhe o sejnani yaphangono phatwi kai ridi. Oro norok nugwi mankha sejna buphang obo, sejna buphango naidi bwswk khe phatwi hambwi tong. Ang norokno phunukgwna naidi eko obo phatwi bwlai. Bah, bwswk se phatwi bwlai kubung tai hajar hajar phatwi bwlai tongo. O phatwi bwlaini aswk khe hambwi tongo. Kaisa sejna buphango phatwi hamri mankha hwnkhe, oboni bisingtwi bo mano. Haikhe khajani takhuk tei bukhuk. Haikhe norok o video no naiwi bahai chajak kha, norok comment khlaiwi sadi. Haikhe subscribe khlai rwdi kwtal views hwnkha hwnkhe, tei nwng upload wngkhe no jotoni khlai swkang nai mannai. Haikhe paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai.